วัสดีครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ไลฟ์พิเศษนะครับไลฟ์พิเศษทั้ง2ช่องทางนะครับทั้งของคุณดนัยจันทร์เจ้าชายท่านแรกนะครับคุณอเล็กซานเดอร์นะครับท่านที่2คือคุณแคโรลินทอสกาครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราในระหว่างนี้เราจะดูไลฟ์นะครับเป็นระยะไปด้วยนะครับก็ So the question to you is that your spiritual healing is beyond any kind of religion, but it's basically based on universal values. Is that correct? We understand spiritual healing as a union of many belief systems and religions and so on. So we want with the spiritual healing to support people in their belief in themselves. So support the connection with themselves. Can you please explain the three principles of the spiritual healing and how does it work? Yeah, I can do that with pleasure. The three healing principle is based on the fact that we have three main energy centers. They are related to different planes of our invisible body as well. So we have the light power in our mind, we have the love power in our hearts, as we all know, and we have the power, the force, and the willpower represented in our belly area. So in our belief system, which is universal, as you mentioned already, Kundanai, we believe that a person is only really healthy if all the three aspects of a person are balanced and powerful. We do not only want to be strong in our mind or in our thoughts or only in our physical body. We need the emotions as well. They're connecting both levels. So we try to lift the energy of each center and to balance. And this is perfect health and perfect harmony. เดี๋ยวคุณอเล็กซานเดอร์กับคุณแคโรลินจะทำตามสเต็ปเลยนะครับ And now you can close your eyes. So now sending energy, chest, sending energy to the heart center. And I feel the kind of energy inside. My breathing is getting better. Do you feel any blockage somewhere? The block, right? You mean the block somewhere in my body? Yes. Actually, it's somewhere around here. Yeah. But I feel uncomfortable when I breathing. Yeah. So now I'm going to release the tension that you have between the solar plexus and the heart center. How is it now? Much better. Good. Thank you very much. I feel like this energy is just moving around. Happy for you. Very good. ดรครับ So, รู้สึกยังไงบ้างครับอยากให้เล่าให้คนทำบ้านฟัง first, this is for you, energy bracelet. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ Thank you. ตอนที่เรียกคุณทอสการครับตอนที่อาจารย์จับข้างหลังนะคะรู้สึกว่าตอนคือบอกท่านว่าเราหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้วก็มีอาการปวดไหล่มาเป็นเวลานานแล้วก็พยายามออกกำลังกายตอนเช้ายืดแขนแต่ตอนที่ท่านแตะไปข้างหลังมาส่งพลังเนี่ยต้องบอกคนลุกเลยนะคะเราสัมผัสได้ถึงพลังที่มันเข้าไปข้างในอะค่ะแล้วมันทำให้การหายใจตัวนี้ดีขึ้นแล้วแปลกมากคือตอนที่มาเนี่ยยังเสียวแป๊บๆเนาะตรงแขนอะตอนนี้คือขยับได้อันนี้คือไม่ได้รู้สึกเองใช่ไหมครับไม่ได้รู้สึกเองนะคะเพราะว่าตอนเช้านี้ยังเจ็บอยู่เลยแล้วก็เหมือนกับจะยกของไม่มีแรงครับอันนี้ไม่ได้มโนเลยนึกเลยเพราะว่าตอนที่ท่านแปะเนี่ยเราทำสมาธิไปด้วยนะคะตรงนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากต่อไปนะครับ Thank you very much Thank you นี่มาแบบแบงค์เลยนะครับมาแบบครั้งแรกที่ได้ยินได้ฟัง Please
ลองดู Sit here. You see 1.5 centimeters, the right side is longer. Checking in the lying position. Here, the left leg becomes shorter than in the sitting position. So we have here almost 2 centimeters leg length difference. So whenever he's moving up and down, the pelvic area is coming forward and going back. I can pull him Yes, yes. ลองดึงให้เท่ากัน More. นะ You see, it's not possible. Yeah. Okay. เดี๋ยวเข่าหลุด Now you can close your eyes, lapta, and I send you the energy. It takes 1 moment. I finish. ส่งพลังงานเรียบร้อยครับ And here, when I bring the feet นะ together, ครับ just moment กล้องลองดูเดี๋ยวลองดูนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโอเค look down. มีเท้าเท่ากันเลย I try to push the left leg back. เมื่อกี้ It doesn't go back. กราฟพยายามจะดึงขาก็เท้าเขาไม่เท่ากันแต่ตอนนี้เห็นไหมครับคือจากเดิมของน้องเขาว่าเท้าจะไม่เท่ากันประมาณ2 เซนซึ่งคุณอเล็กซานเดอร์ได้ทำมาร์กไว้แต่ตอนนี้เมื่อกี้คุณอเล็กซานเดอร์ใช้ฮีลลิ่งให้เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าเท้าจะเท่ากันถามนี่ก่อนรู้สึกยังไงAnd open your palms like this. And we'll come back. I have also an energy bracelet for you. ใส่เลยมินรู้สึกยังไงบ้างพูด รู้สึกดีมากเลยครับ เพราะว่ามันเหมือนมีพลังงานวิ่งอยู่ตลอดเวลา ครับ ใช่ครับแล้วไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วรู้สึกว่ามันรู้สึกดีแล้วครับไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่ารู้สึกดี มีพลังงานดีๆมวลดีๆที่เข้าอยู่กับเราเหมือนกับพลังงานธรรมชาติเหมือนที่ผมไปอยู่ที่วัดป่าครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับธรรมชาติ ซึ่งช่วงแป๊บเดียวเองเนาะ แป๊บเดียวเองครับแล้วรู้สึกแบบรู้สึกดีมาก ไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่ารู้สึกดี พลังงานดีๆครับ เขาเรียกว่าอะไรจะเมนเทนให้มันอยู่ในร่างกายจิตใจจิตวิญญาณเราเนี่ยได้ยังไงบ้างแล้วก็อยู่นานแค่ไหน ครับก็เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เดี๋ยวชอบมารับพลังงานจากเขา แต่ว่าเราไม่พยายามที่จะดูแลรักษาตัวเองนะ ครั ฮะ บ คือเราก็ต้องดูแลตัวคือทั้งสองท่านเนี่ยเขาบริสุทธิ์มากเขาทันมังสวิรัติ ครับ นะเขานั่งสมาธิทุกวัน ครับ นะแต่ว่าเวลาที่เขามาฮีลิ่งให้เรานะครับเขาจะสอนเราด้วยครับ ครับ สอนว่าเราจะต้องเปิดจักระก็จะมีเทคนิคนะเปิดจักระทั้ง7เปิดอย่างไร แล้วก็สามารถที่จะตั้งคล้ายๆว่าตั้งเสาอากาศของเราให้ตรง จูน ที่จะรับพลังงานยัง ค ไง รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะที่เปิดเผยการดูแลอย่างนี้ให้กับพวกเราค ครั รับ บ benefit ของการมาฮีลลิ่งเราจะมี2 พาร์ทนะครับเอาการมารับฮีลลิ่งจากคุณแคโรลินกับคุณอเล็กซานเดอร์ก่อน benefit ที่จะได้ So he has a question that your method of healing, which is called divine strengthening, is focused on the mental health, which is comparable to like the root of the big tree. Is that correct? The mental health, maintaining the mental health is like having the root of the tree strong, so that the whole tree becomes strong because the root. Yes. The mental health, is that correct? It's a little bit different. So comparing to the root, we can have a look on the spine, like a tree, because everything is connected to the spine, and then we have the pelvic area that is also kind of fundament. So when I performed divine straightening, you could see it happen only in 1 second that pelvic misalignment becomes equal. And this is a sign for a change that is happening in the entire system. So the cells, the organs, they are receiving this information. And then it's an ongoing process. And of course, the mind
the mental health is something that people can realize there is a change after they have this feeling that in the body something is changing. But people who don't have any physical problems, they also come for treatment. So there is, of course, this mental health that they expect to realize, to experience. Yeah. ครับคุณอเล็กซานเดอร์อธิบายแบบว่าระบบวิธีการรักษาของทั้งสองท่านนะฮะ Well, thank you so much for allowing us to be here and to perceive your energy, and then it's such an honor for me and my sister to be able to meet you again. So today I would like to ask you about the mental health issue. So what steps should we all shall take to let go of the past negative emotional blockage for a better physical and mentally health? Divine straightening, because it releases the patterns, the old patterns. And when you are straightened and the patterns are gone, then really focus on the present and on the future. Do not go back in your thoughts. Just be aware that you have so many options in the future. And of course, you can support that with spiritual healing. There are many techniques that we are going to teach also in the workshop, how to overcome stress or anxiety or negative thought patterns, because we strongly believe that it is always mind over matter. So when the mind is happy and healthy, then the physical body follows. This is the law. So please do that, and you're more than welcome to join, of course, the workshop, learning techniques. Yeah, it's not difficult. We just have to do it. And we just have to create new habits, healthy habits. Yeah. Thank you. Very short. So the key message for mental health is a part of that is on our shirt. So the do good, feel good message starts with think good. Yeah, when people remind themselves that they can every day, every moment actually watch their thoughts and think good. Not only thinking good about the present and the future, also put the past into a new light. Yeah, and practice positivity. So there is nothing in particular order. You can first feel good or do something good, and it allows you to think good and so on. Yeah, and in the workshop we teach you how to make connection with the light. With positivity. อันนี้ส่วนตัวนิดนึงนะคะพอดีอยากทราบว่าขอบเขตของผู้ที่จะมาดูแลตรงนี้ค่ะเช่นพอดีมีหลานที่มีปัญหาในเรื่องของการสื่อภาษาการใช้ชีวิตดีกว่าค่ะการปรับตัวการอยู่ในสังคมจะชอบ introvert อย่างที่บอกชอบอยู่แต่บ้านแต่ก็ไปมหาลัยนะคะแต่ไปตามที่คุณพ่อคุณแม่แนะนำก็เลยรู้สึกว่าถ้าดูแลองค์รวมตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่กายเรากำลังรู้สึกว่า แต่เราก็ไปแสวงหาที่จะแต่เขาก็ยังงงอยู่ค่ะแล้วในแวดล้อมเขาเนี่ยก็มีคุณหมอเยอะมากแต่ไม่มีใครช่วยได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ So she has a niece who seem to have some communication problem or some problem in socializing or adjusting to the society. So what is the suggestion? Is come for a session, and here during the session I will support the connection with the inner self, support the communication with himself, yeah, and herself. So it's a girl. A girl. Fun? They have to come by themselves. Yes. It's better when they come by themselves. Or we have a video session. นะครับเนี่ยครับมันจะเป็นการ์ดแบบนี้นะครับซึ่งการ์ดที่คุณหมอพูดนะครับแล้วก็มันไม่ใช่การปลุกเสกนะหรือว่าไม่ใช่ไสยศาสตร์ใดๆแต่ว่าเอาเป็นว่าทั้งคุณอเล็กซานเดอร์และคุณแคโรลินเนี่ยประจุ
ความเมตตาความกรุณาบารมีที่เขาได้ทำไว้เนี่ยมหาศาลเนี่ยลงแล้วชิปมันจะเป็นเหมือนชิปที่ทำให้เราได้รับพลังงานดีๆนั้นนะครับแล้วก็หลังการ์ดก็จะมีวอร์ดดิ้งดีๆนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโพสิทีฟอะเราเอาไว้เราเห็นหรือว่าเราอ่านเราก็จะได้ความขอโทษพี่สัตว์มือความรู้สึกนั้นจริงๆนะครับ Yeah, we do not treat the disease itself. We do not focus on the symptoms with the spiritual healing, but we go to the blockages and to the time when the first, like say, seeds who brought us into a difficult situation was put into the soul. So now we can release that, and then as a result, the body can react. But we do not diagnose and we do not treat symptoms. We work on the spiritual level and support people so that the self-healing powers can increase and then they can overcome. And we often find out that people come for a specific disease or they have pain here or there, and then they experience that this kind of spiritual healing is working on all levels, and then they benefit on completely different levels. Maybe they have more self-esteem, or they're happier, or they have a better intuition, or better sleep qualities. So we always invite them to observe the whole body and the whole mental and emotional plane, because there's so much that happens after the session, and they didn't expect that because they were focused on the knee or on the back or on a numb area. Yeah? It's an overall support that we can give. Come today, healing. Yes. Beauty healing. Yes. Yes. We can support her. Yes. Sure. Yeah. So actually everybody's welcome for a session. Yeah, we support physical conditions, support the mental power, support of course the self-healing power. And we have a lot of elderly guests coming also to our healing centers, and for them it's really such a nice experience, because usually they experience that the body is getting older, that the movements are getting a little bit slower, and after the session they are just like rejuvenating and they can do movements they couldn't do for a long time. So we are always very happy to share this gift with an elderly person, but also especially with the very young, the children, so the next generation. Thank you. At the workshop, we will share with you our knowledge how to practice self-healing, so support your own problems, and then also how to practice healing for others. This will contain the 3 healing, of course. So healing for mental, emotional, and physical problems. And then we have crystal healing and meditation, of course. ขอบคุณอย่างมากครับอาจารย์พิเชษฐ์นะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณคุณกราฟด้วยครับคุณกราฟเชิญต่อครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ